John Lay, Robert Bore n'abandi abantu aba bonse inspiration yabo gose omunsobo bwo jakurika obusayansi bwabo barikire nigo gochakrete kurwase ogosoma kwa Biblia aboigo ekero tokorigereria ekwende introduction ya eresen yeye yama ya ortebinga nonya bakurika manganayo ayare barikire igo bayarusiti bwasumo manyi bwa Biblia bayarete tu egento bakuruka materialism na egento gekorokunga naturalism yani nga ngebinte byakete yoka ego botongi mbwarengeo yaya egento keringa mpamanyete otatiga baikeira asigete bajakiri gonjora kubwatikana n'ubumanyi obore basomire kurwase Biblia na barabukwanya yakonyora nga baona bajakiri obusayansi bwabo bokobeka ebintu byabo enkira batagete igo asenkerende nga taringa tibamanyete kina kinaro tikurwa serese taringa tibamanyete bamanyete kiagara ne Biblia basomete barode originia kregent nanga kikiro chikaini bono yaro yamanya batotebinga aba science aba bakire ime mono ase okorigerera te biblical foundations munakire presented ase kitabu ya kyomo chakana na boigo baikire bono bamanye go otika ayanda yari Biblia go kwana bachakorike byabo kubwatakana muna baganeti igo asengerende nga Biblia nero egotorokia nga inki keriagi akoregete na omoroberi Nyasaye no rorioyo na okoba okwa Nyasaye nkoreo korokioko mbiyamono omorisia ige Biblia aso wenge buna watebire nere gotoenekeria nande atorokia nasabiro kwabera nateunga eriyo gindi arengo buya igo chinga kichintangani kurende negendire ngabono mwato bwatire buya asante sana ekero omorisia wakwanire enchira buneyo egendeke omonto wata French Revolution as a 19th century science began to move from atheistic worldview to one based naturalism and materialism ejume into akwana igoro yo monto yo amokoro Charles Darwin ekara akwana igoro 1859 ata to kwana the origin of species yago tanganga yebinte bya ruete nga yengore kero yebinte bi omana korwa rwansa kubirigereria kurwa ase ensemo gante benga ensemo yobo science ensemo yogo tamuiro Nyasaye ochaka gokwanera buna korengana kagirete ngankagirete injire yekoro kana igana higa ebinte eri buna mwanya bantu bweka kagirete tali buna ebinto bire na boigo inkibone Biblia go twegeria igoro ya mangana aya na kubwa mono buna abantu babiri ba okwanera igoro ya omochakano bwense oyore mamincha yoko gani kwa Nyasaye maybe na botora achaka buya toligererie totra ense mende to kwanere ngane igoro kwanga ogotongwa ase culture chinde buna korengana chiko no kwanera igoro yobo tongyobo na ekerongo ligererie lesson yane ndaraira na so morisia ekaligo chakeranga a flat earth yani nga ense ere omoeremo ense eromoeremo gose abantu babiri ba okwaniranga ense ere round lakini ense ye ba okwanira igero moeremo na kero kende ntare na so morisia egetabu kya yubu kianda ekebungu kya gatano nomo iko kego tabanga he shakes the earth out of this place iga konyegeria ense korwa ase nkorikiro ya ase terekire iga konyegeria and it pillars trembo nga no nyine gisiro chiaye go chikonyegeriwa igo mono no kotabanga ekero kwe uchisiro kotagene gintu gesimisiri kebekirense buna korengana okwanere nyomba nga narose ti omosingi ngarosye ngabeka gisiro buya ige ene ngano monto korengereria nga kero kende nga ekine gisiro chirororo igo no kotabanga abantu bande mbegene tenga ekero bagosoma ebitabu ose ibungo bunebi mbegene tenga ense igero mweramo igere flat na abande ekero bagosoma kipase kichinde na baro batebanga yaya ko bwamano onde gitabu kyo komanuka esano na ibere kebungo getangari
igo as if it was sustained by pillars and limited by 4 literal angels. Ege okwanera buna ekoraganga kero kending ense ya asirire ekiara okomano ke okwananga aba malaika bana basirete chinsi nyonyi chinsi asibono koraganga nagantu gite kabikira mu malaika yo maka yesira kurwa yonde kurwa no kuruga iga bono omorisia ingi kwala okwanera ekiara abantu abange kero bagosoma igo bakorengererie ng'a ense nigere flat igero mwera amoriki bwereseni akwamba korokia nk'abantu abange abare babere bagokwanira igoro yense batumire oborimo asokorokia nk'ebibiria nigekoteba nk'ense ere flat yani ng'a nigere omweremo lakini ende ekene nkeri ng'a science ekero yabeire korigereri buya yaikeire ekegwango kiogoteba nk'ense ere gere circular gere round yani igasenkire ntenga abariki abange beresen yani ba bibiria abare babeire bagosoma bibiria asemia kemenge abo bagoikera nka ense nigere flat nigo bakwamba ko beka ebirengererio byabo na babibeka kobwatikana na ebibiria abunerigete na baamba konchora ebibiria muna ditu asoma nga nabora asome kefungo oba iseko gasoma akeiga okore your own interpretation onyorenga kwa beka amangana yo kwa chire kwa yabekire bugeka lakini ende ababa somba bibiria nigo bakiete baga interprete bibiria yo asenjirende bakayonchera bobe amarika manga yare babere bagosoma mo especially kurwase egitabu yo komanuka nakero bakwamba okerigereri buya interpretation yabo na conclusion ye yere bakobeka na ense nigere omurambeka yani nigere flat nigo ekwamba koragana na conclusion yabo tiarenge yakene nigo ere yere eyoborimu asenjirende amangana ya tokorushye kurwase obosomi obo ekero bagosoma nga togosoma kurwase gitabu ekya okomanuka mo especially okomanuka isano na ibere kefunga kemo na okomanuka emerongo ebere kefungo kya gatano na kabere ne kya gatano na gatatu amo ekene nkeringa igego tebanga from all corners yani ekero omorik bwere senya kwamba koke expand ni gago tebanga oko directions ko se corners ye kirago teba ni ga omorikioria amineti goteba about the campus yani east west south na north bono abarikia ba kitekorika na goteba ngense ere flat barabwa ekero ba kitekorigere bakarra ema ekwende yo muna omo rikibwe getabu kya okomanuka kebegete bakakorera nga ense ere flat ekene nkerekie ekene kerina ki abari kimbare munabona ayubu ekera korika asiritabu kia ayubu emerongo ebere na isano nemo na ekefungo kia gatano na kabere igagoteba nga ense nigere round na ense yemunere round na ende akorera nga nige esungire ngabuna manaki gerebuna ingabuna neema ebekire ekoigoka kinga kigana irigo tumeka na yesieka kere eganeri go etari mere igobono kopwatikana na marika yo yaro yama ya ortebinga ense it hangs the ense it hangs on nothing kopwatikana no moriki I mean etabu kiayubu igago tebanga ensege iyo yesunget igobono naende twatuma yakonyoranga ekero gosoma sike fungo kya yege komi yaro yama yakogotebinga ense nigere circular yani it is round igo omorikyo yo bwege tabwe kiayubu osenga ayubu ekera ko like getabu ekega nigo egotebekana nga
bone ego confirm gocha story nga kenen keringa ense teri flat kubwata kana muna abari kiba science ba ikeire lakini kenen kerina ki ense is round na no botongi bwa bege tuo bwana Nyasaye bogo ngosoma tu ase kitabu kia Isaiah gose Isaiah emerongene kefungo kia ye emerongevere na bogo nero nkoro kierenga ngokwanere igoro ya Nyasaye nande yaro yama ya gokwanera nga Nyasaye ni gaikaranste ase nabani ngatosome se kitabu ekyo ya Isaiah emerongene kefungo kia ye emerongevere na bibere ko niko nare ko kantu chakira se 21 emerongevere na kemo kegote banga ine timwana komanya timwana koigwa timwana gotebigwa amangana yokorwa omochakano timwana komanya korwa omochakano bwoboroso bwense ere nere oikaransete ase orosingo rwense oiningo Nyasaye nere oikaransete ase orosingo rwense na egaikaransete ase na abamenyete asense nigo banga buna ebisase ngantu abatoikaransete asense igotonga buna ebisase bono kerekikebe nere okorambura igoro kyonsi buna egetamba gekoramburwa nigo agokirambura buna ema ekomenywa ekoramburwa bono ense igo mwaro kigwanga ense nigere round na omonto oyebwatererete tari onde bwensi Nyasaye oyebwatererete na niga agekorire enga munema ekoramburwa ekerego kikomenywa nekere etari kikomenywa yaringwa igo egento keronkeriga nga nonyere kene nga abantu abange begenire nga ense nigere flat. It is not true. Ekene nkeringa ense it is round. Kubwaragana na Biblia bune kwamba gotworoke. Buya mono igo Morisia igo kenga tuachire ase engane gotebanga ense igere round banta bange igo bagona gotebanga ere flat buna kweresire igo tuakurire ense igere round ikiera nabo amarika koyera nabo igo nabo tuanyare ko batukwegera mente kangana kamoga abu ekero okorigereria abariki abange buna twatigire gote abu no Morisia na atebire igo bagotumike egento ego nga poetic language ene ono munwa amatera omuntu bwa mashairi enjire bakobeka igo ekero to korigereria goika tunyare ko batukwira mangana ya into context nga nigakwanire asenjira ere poetic yani enjira buna omuntu ogokwanira gotogie egento gite ogokwanira korabara tigatebega winga korabara na egalo to gotebanga kubwa mono ngoteba tolenga egalo to korigereria abo egente getanga ninkeringa although we know the earth is round and not flat we still use the 4 cardinal points. Cardinal points injiri checho munyamole ragoteba abuno Morisia menta niringa ntubwate irianyi tugatwara na sugusu tugatwara mocha na bosongo bono chinse mechi chonsinya igo chigo kwanerwa aso korokia nganto bwada chinse mechinye cardinal point aso munyamole rago tebanga north south east and west igo negero to kwana banga. We also say that the sun rises and sets, although we know that the earth is the one that is moving around. Igo to kona gotabanga lisase ngabwakire lisase lya bokire ande lisase lyararire nane to manyete ngari lisase ndiri gosuka bali basomire gochimesa ansi ko batabinge ngendo ke gosuka nense ekona gonchokana na round igo lakini bado ngona gotaba tole asoko na kwara goitongana ki ense
risase riabokire nande riararire ekero togokwanera amang'ana ya science igo twasoma kuru Bibilia garia ase chuma ya chang'ana kitogosoma Bibilia na togateba ng'a ase nare togoika twakora reference na reference eye neri ng'a goika tonyako gutukoriga ng'a ana kiabari kibande bagokwanera Nyasaye nero orure obomanyi obo na nero onyare gakomanurera abanto erinde barigereria gochime mono na tukanyora ng'a okorigererio kogochime mono okore mamincha na Nyasaye igo gokobekwa ensemo igo gokobekwa ensemo ekera ikore mamincha ne Bibilia lakini korio gokogenda masemo ne Bibilia igo tokorigereria mono na goteba ng'a na gochiereire mono lakini atari neroro tobaisa kwiranga amang'ana yabekwa mbarabara ebitabu ebinde bigokoeresa igo byaba supreme igo byaba biera ribaga rinene ria Bibilia aya mbichi tikwira ribaga ria Bibilia oyike Bibilia tikarororo erinde ebintu ebi byagesegeta lakini egintu kire supreme egintu kibwato kobwakanene ne Bibilia tarakura engane yo gotogokwanira ng'ana ki nabo igo amariko nare Bibilia nero ndete osome gesonga goteba ng'a there are descriptions in the Bible that use a common registry instead of a scientific one nga nonye nona amariko nare nara kwana rika yo kwana mang'ana ag science nara kwana ibintu bire bya kawaida ebyorocho igokobwa mono ekero korigereria amariko njira achete neringa igale gotumike ebintu ebya kawaida ebya abantu bamanyete kurwase ebintu omanyete erinde yaerera gochia asekeria otamanyeti erinde giatoeresa kegima twanyara kabatuko manyanga ninki kegendete mwancho mategere no yotorige tiningendete go kwarigania somoro brio bwelesonie na boigonye godete go comment indikere comment igabwo na kero kinde onye ko gwada zoom gotagete kero to chigokora ningena na mabaga erinde na beyera se screen na rokobeka onye go sabe code go se password obeke password yeyo erinde to join lakini enshuange simi ya ombogekere teligotira na onye kere gotira enshuanga auto rotate nero nyebeke bugeka na liturakorore omogima ekiagera we are live ntokanetie oroka no mogima se screen na ryo toranyare ko ba to goikera asinchira ya bene kigima meanwhile ekero togenderete engana ya kabere ne ringa but then try ngana ya kabere riboni ra we kenya molero nga put yourself in the position of someone who lived 1,000 years ago ngara yanga no yo mobwa abantu bari bamenyete imyaka eribu ya chire uchimaga what evidence will you have that the earth moved empo na kiora nyale ko bakogote ngenze yasukire kurwase yale or will you find the evidence that it stood still more convincing kosote benga no nyora mangana ye owesire ranga nse jana gosuka no etigarete gaiga na no nyorenga ekine ngento kere more convincing ya go sei go ra rengaring ora ande gote insere flat go sere round ana mangana kero kinde agosegeta mwanya bantu na gotoro kibuna ajuga gukorera nga mwanya bantu no muntu bwato bumanyoboke ta gwikera kerengo Kenya sai igo bumanyi bwito no boke na kiego atokorigia kuru ase ensoko erinde anyare ko bakago totebia nga kia tungete ense ne kerenga kia yasogo totonga nga kikuri nga nonye nabo asokorwa enjero kinete ne yengincho nero kigima ekiare ento twakwanire okwanira nga literature na culture ebinde binto bigo sukia mangana atambe kigima kobwa mono enjero monta ature enjero kinete amangana ebinto biri gosoma koiguro monto gateba nga anyway ebibiria ngotebere nga keliokoria keliokoria na kiole ekiagera egetabu kia mariko ekiagera umanyete amarika ryogosoma literature ne bitabu biryogosoma ne binto birya okoragerio bongo bwao nabo gukorera korengera ribo nabo gukorera kobayigo bono abantu mbale bakorogunga archaeologists igo barigiri banyorire nga amariko naroro arwete buna mono korwaria ase Misiri elienkoro nabo igo angena mocha kerokende akora kianga obotongi obo no eboko na okwana ngambwa tungitu bakora korenga ingokora rango muntu no achakirete nseme omorisi timaite na kiora kwana ne ancient literature ya bantu bakona gotebanga amariko nara koro kikuruma ate ngebinte mbia kabero kurukara timaite tinga na kiora kwana ringana elio korenga na no obotongio enseba ya kabere abe kwamba koro kinga
archaeologist abakwatebire ko bambete kunya kurikira ringa obotongi obo ngakibana bwabete ngakibana tochite enseye ngakibana ebinte bitoro cha chombe emeteye ngakibana etogete enseye bono bagatswa kurigarigia nakona kumanyanga ngaki ebinte bikete bono ase okorigereri kwabo asikinga kiekyo enseyo yarekoro kunga ancient Israel na Egypt gose Misiri ebintu byabo bikamba korokana nga igo mbiare kogenda buya ne Biblia ikiagara Biblia go yare koro kienjire ngao na barabuo bagachaga koro kienjire nde ngao bono omusongo gose omorikyo bwerese ni akamaya go kioro kibono nga there are two antagonist parties bono kikwamerera ikonge Biblia gasokwamerani n'abantu aba bakorokunga archaeologists igonga ekero yasokwamererania asobori kibwabo na ase okororekana kwa ebintu byabo enkira babirigete nabe kwamba kororekana nga amangana abo tarenge boronge nigare kogenda force gose akabayo borimo kubwarekana na accounts kya ogobotongi na boigo na engaki yetoigo ekero ya chitenseye igonga ase oboriki oboiga abantu ababonekero baire myake menge asokuna korigarigiwa na okorora kwabo okoiga their translation yani obwonchori bwabo kubwarana na findings kyabo muna barenge the findings were false bono binte mbikieti koba so much correct gose boronge kubwarana na oboriki boribwagerete Nyasaye akarwa ebibilia gocha sabantu much of the contents chire barigete chikani kaba yani chikareta chikaorokia deals ekinde cyareko gocha oikera gocha koiraneria amachibu nga omata mwanya abantu buna tolega nawe ntunabo kuna kubora ninaki ngakibona na maene no todwete silicon na maene ngakibona ngakiere amaswali aya ngotokararo lakini bono some of this na bokoroga kiaswate kunya koiraneria maswali aya ngabunabo bona sengenjeyo amaswali amanga yara abantu bakonya gotwara nari naki ngaitorwete purpose ya itokomenya essence yeganereriye na gochibosia nkiande tukagerete kego chakoba bono amaswali angabuna yaiga ekera bono tokonya kurigereriga amakibwande na bakona kwirande rukurwa se science kiga na bakona korokia nga eke nigoke korokana ke kobaiga neke nigoke korokana ke uchikojaga akini yegento kioka nkerina ki ngochibare baba mamencha yogotebanga bintebiga nigo biebege to yan they are all natural lakini neke ene mbire natural no they were created so okwamera ninkore ogati abantu aba na creation erinya saa begete tibari go ikasege bago ikasege nandi baro bari kwamera ringa ya saa takora tibinte so most of these literatures ekero to kwamba go chirigereria na kera neria maswali yeto ni go to kwamba go ikeranga ye nkoira nerikire lakini egento nkerekieke our main purpose yoko ganigo soma Biblia na kumanya obumanyi bwanya saa nganki gekogera ko kore ebinto engira bikorete na ninki gekogera torense yega ninki gekogera atotongete gochibosia nkiaga neti tokore bono osoma tura se kitabu kya omochakana eyemo kefungo kya ya 2 na 5 na 2 ne kefungo kya ya 2 na 5 na 3 kirango soma sabu onkwamba kororanga egange nene ya Nyasaye botongo monto igatagete omonto omubwe kaine egange nene igare gotongo monto oyo mubwe kaine enamba ya kabere ni gatagete gento ko nga recreation yani naki ogotonga na endo kuya yani aigeta kabate binga bono na babekira musarare moibore bono egento kenda begetaroro akarua kamaya goika kabate binga nonya na babekira
moko baba gambi bebinte bion. So he wanted leadership, stewardship. Yobotenene bwebinto biria abekira sense egere bitware oborai. Bono egenton keringa omorikyo bwerese ninkolo ambare go kebeka nga only the ancient biblical accounts provides us with an omnipotent God who has given mankind the dignified purpose of being here. We can be thankful for the Bible's accurate depiction of ancient events and know that it is far superior to pagan stories that have always circulated around the world in one form or another. Ngegento yo kankeringa abantu abanoye bari konya kurigarija lakini egento kiro ekene nkeringa egento kirako ekene nandike kokorokie ekene kyo koba gwaita bibilie kokoroki ekyo kire gokoroki paka ya etania amangana ya abasomi ba bibilia maminja ya bagosoma maminja ya bibilia bakobeka ibintu byabo maminja bono bibilia yaro yamanya okobeka boronge nga yaya ibintu ebinonya aba maminja bakobeka ibintu byabo ngenjeye mke ekerongo tonga nigo na tongete omonto with this purpose. Buyamono Mweto era ongora kurigereria pia muno Mauricia iga kero mondo na bwate njira kurigereria mangana kero mondo na bwate culture ya na watu watebete na bonshi egente kanene ngeringa bwate common element aso muchakano na boigo ngeringa mwanya bantu bonshi go batongitu tete go soma mangana bera bantu mwandikira online abini wal interact go ya soma in an biblical stories mankind was created as a selfish act or because of competition between gods as a culture emigrende go se totebenga ebisa kubinde jira biko arare umugano bwo gotongu kwa mwanya bantu igo bigo tebanga gintu gite kaboro yani nga out of a selfish act igintu gitu gyo kwegimeria buna bono kunga gose mumbingi kaba gochia kero monto ngo gotebiare story yae lakini yonsi ego gotebinga ngane gintu kyo kiengare katukiagerete buno mugusia ngane ngare kayagerete bokaye lakini gose kwanyoranga chinya saye gete chiale kwamererania obonya saye gete bwale kwamererania erinde kero ba kwamererania ama okwama kwa kwamererani kwabo gokabanga no botongi ebi nebirengererio bye chikali chachinde lakini umuchakano nero yoka egotoretera umugano ogoisane kyomuntu umugano uranyare gotegerera umugano obwate asukuru na asuguchia okogotebinga nga kimwanya banta atungitwe wetera ase buno kwama buna result yobwanchani bwa Nyasaye orekera ase Nyasaye yomo Nyasaye oyoromo ikiranu Nyasaye yobwato bwanchani igo egintu igurunga selfishness okwegimeria buna Nyasaye chinde gose ebisa kubinde bikwerera buna ebita winde byamatuka ali bikona kwerera amangana ina yo bulimo egintu ngeringa Nyasaye igato tungete wetera aso bwanchani erinda agatebanga bono tigatomotonge igo getabu kali Mauricia soma mochakana mochina sabanga aseigo Nyasaye akamotonga omonto asomobweka noye asomobweka no Nyasaye akamotonga omusacha na omukungu akabatonga aina mangana mayakegima ekiagara omonto nabari gochogota banga otherwise no musacha bwiko otonge tu asomobweka noye amarika kara byanga omusacha na omukungu akabatonga asomobweka noye na igo mangana yoko na korora kona gota yundega online mangana yoko na korora igotali ase result yobotongi bwa Nyasaye na singincho yebibe tiganso mechi comment ibere isato ekero ngocha asense moyende kero ndigireti online igaiga just a minute ngaite bali mutale konyora eliogie okay mo de mwali nyore thank you so much kora gota yundega online mangana yoko na korora sorry eliogie wala gota andiarengo ndirona igure asante sana bono oyo minto
Fabio Mayaka Rashford igago te anga buakire buya and happy Sabbath to kumene Nyasaye ngambu yomono asiri tuge tu achakire na anda to irobo mo buya na boigo na afya engi ya agonte ingankuru chinsa moja Doha Qatar mbi yamono kegima na egarongorwa se Fabio Mayaka Susan Keroberu Mawaite on the happy Sabbath to all Adventist church members na ndo kotanga ni gonkolge te kuru emo ase mukuru Saudi Arabia na amina sana asante sana sisi ni wajoishi ushinde mbi yamono kegima oyo mtu Jeremy na korolera asante sana ngo chane naenda sense mo yende nyale go soma chi comment chino bono in as much to gende go kwana robo tongi engana nere naende ekoligereri gwanga abantu ababanke bakwanira obutongi abantu ababange mbamwiro getinya sai ndarachi koenda somolisia igontagete koirana asense meyo ntebenga abantu abange bakwanira totengo obutongira paganism okororanga kero kendo bobe bwanyarire ko habo kwira libagari inene ase ense nabo igo obongainereria abantu igo bakongainereria enchero omonto amenyete igamenyete enchero yoburimo origire enchero omonto akorokana ni life nenchero akorokana aso abantu is not the same way abantu igo bamenyeta enchero yoburimo no ena magana to kwana magana tomenyerete igo tomenyete enchero ngao bono burimo bwechira ase ense no ena abantu bali kwiro getenga mbamwiro getomanene mbamwiro getiomanene as in the real sense bono ense nabe unchori tigo ngano yana bo dakike ko gara ngano no botongo to kwanera ngano yana abantu omonto tonge tu akaroranga insembu yere akaranga mangana bujale kigima gocha ngochakire gokana nganya sai ta motongite omonto yo otongire na maboko monguru bono ansire kotebanga igatongire igarueta sigintege sinini wineke munguriete igencherene neringa mwanya abantu igatagete gokana ngamanga sa kwana mangana atali yakene enoko gendererie ngana ya notion ya chagete na bire changa Nyasaye talimo ene Nyasaye tabua tubuancha ninga mangana okwana nayo bulimo bono tima yetiomo olisia nkyora kwanire paganism no botongi buna kolengana bagende go kwanira enganeyo aiga omori kweresen arwete engane yonga igoro ya kitabu kia Genesis yani omuchakano na kero kwamba kurigereria se omoriki niga kwamba korokinga egento ge korokia igoro yobotongi boronge na omoroberie Nyasaye korwa egento kerito basoma korwa se egetabu kia omuchakano otherwise egente kekende kia bariki bamamincha ya Nyasaye na bunkoroka timario sempi yange onchorete igora lakini igonko baroka ngabari kibama minja yani tibare kolika kubwatekana na muna Nyasaye birigete igobare ko ikabasoma ande baro bagi onchora nabwa butokoroka ngapaganisa bono abantu aba ekero okwamba korigereria nigo baganetiko kobeka nga ebinto Nyasaye buna bibegete nande buna birigete asegeta gwe kyomuchakana byoncho kake egere barorekane bari ne chinguru cyabo nga chinguru cyabo cyo manyi kiba kikorekana for example ase egetabu kya omochakano yeyemo ekefungo kya ya 14 nkwamba kerego tuoro kinga na bonare ko kanto somaro omochakano yeyemo ekefungo kya ye 14 erio Nyasaye agateba tiga emebasebe ase eanga aria igoro yatanane omobaso korwase obosu korwase obotuko erio ebimanyererio bikworokia amatuko amanene na amatuko na emiaka emebaso ase anga aria igoro eye ense omobaso na oborabu akababo igo Nyasaye agakora emebaso emenene ebere omobaso oria omonene
ase yebere ogambere ekero kia mobaso na oria omoke ekero kia botuko agakora neki ng'eni boigo. Yani gokworo kirenga omorobiri Nyasaye norori orenge abaiga paganism ngoteba bara mangana yengenje yaya igo bagoteba nga king'ena ng'eni igo bagoteba nga king'ena ng'eni go bagoteba nga omobaso na bionsi ebintu ebiga I just made. Yani they are just things which came naturally. They were never made by God. Na bereo yaya nkie gitabu ige gototebi obi gototebi nga ebi bionsi biganda tukubango Nyasaye gare gukwana na ndo ruoteba nga ekekebe na kira kiakora kiaba bono aiga omorikyo yo bwe egitabu ekigia omochakano na ngoturo kiarenga the ancient Near Eastern myths unanimously depicts man's creation as an afterthought. Yani goro kirenga ngani geregento kia omwanya bantaro seti nyuma yo korengereria ngegente kigatukebekyo yaya binte bimbia renge human afterthought bimbia gebirenge bya mwanya bantare korengereria ebine binto bya begetuo na Nyasaye so egento nkeringa munarande kwa nanga andengo ikabarenge batanga no kwamerani kwarenge gatie binyasaye baro bakama otanga ngareka ya gerete ebinte biga chakobekwa yaya ebinte biga ekenen kerina ki Genesis presents a corrective against the myths of the ancient world. Moses used certain terms and ideas incompatible with the pagan concepts, and he did this by simply expressing the biblical understanding of reality and of God's role and purpose in creation. Ngekero musakorike gitabu ekigia omochakano nigare korika okworo kianga egangene ya Nyasaye asoko kore binte bina kobiroisia na kobibekao inkikiarenge igonga oisoko somese gitabu ekikio omochakano nige kukworo kinga egangene ya Nyasaye yokobeke gente karoro igakebeko with this purpose. Lakini unlike the myths was the pagan myths egokoro king atego koro ki reasons why mwanya bantaba afterthought ye yagera ocha kobeka omobaso afterthought ye yagera ocha kobeka amaje ngentoki tarigo kwa reasons lakini ekitabu kia omochakano yonse karoko gasoma na ekere bintu byonse bikogenda kobeku niko bikobekwa na ndo kwa reasons why agokebeka Bia mono Mauricia, asante sana. Kerongorigereria bia mona so commento kuya by the way kerongorigere culture emegiro ya etira sama tuka mange buna kwa era isere wocha igo ya renge mamincha ye Biblia igo bono we should not be surprised riega utokorigereria culture to menya teime ya kero tokori emegiro ne binto bito etana ine abantu bakogenda mamincha ya Nyasaye kiagara it has been there. We should not be surprised na boy ngana yende ne ringa omochakano kwanza ntara ndo omochakano chikal chachi nyinge go chigende tengari sase no motienye kera bona twarige kurumaega babere bagusasi mari sase abanda bagusasi mo motienye kero korigere ri vintage biko kore kana kurumaega na antu babere bagote banga bona kobwamono aba misiri mbegene tenga ra yo no gotanga risase ingana liya tongete keregendo kera sense inga all forms of life inga kero bogima igo bugacha kere tukuru aserisa sena aba misiri bege ene tenga kiyo ngano ana bono no koligereria ngano nyene binte bire igoro bono treasure bodies bono ebigo sasimwa na bantu bakira culture kero bagucho batanga chirine chingana ngene bachi sasima ono motienye
omotienyi bayo sasima asenge ncho bakagerete nga kero kende nga ebinabyo byaruete kuru aso omotongi oborerisa se korengana buna bakorengereria na ekero togosoma maliko gitabu kyo omochakano buna twaereire gocha ne video bune kwerera ne ringa na omochakano nero yoke gotobeka na ende clear ande yatuira ni yatotebinga engencho nero eganga nero Nyasaye atongerete lisase ekiare gitabu kyo molisia soma ego kiare gotebanga eri Nyasaye agatana na obotuko no mobaso tari golioka agatana kinene ngwatana na goikabe kelisase agataba akabeke akabeka egenteke mokego kamba mobaso kereri isase na botuko omotienyi ogamba achinga kichya botuko koreto oburabu asichinga kibunecho na byonsi kere emebwate mirimo yaye igo no gotebanga na ki those are the specific functions Nyasaye atongerete lisase na omotienyi igo nigo bwarengo borabutu igo oborabu obombwa bwate bomoyo mbwa bwate bogimato there is no way no na komo mugusia okino mana gotebanga enkoro onderere gochia selisase igo begene tingu muntu naro bwate chinguru omenye tari aselisase igo kire culture ne bwate enchire gocha gokwanera nenkorekero gose aseba akorwa inyore chume ligo twa kwambanga na ki mwanya bantu igabwate ogwechanda gwakirengencho na gati yo wechanda ngolinga akona koligere linga ngaibono gali na ruete ne nere engana nene akona wechanda ngaibono nchinga ruete na boyigo mwanya bantu buna akona wechanda ocha goinyoro tebanga bono liro lyokoranga kurwalia nonga ruete igo Nyasaye na abegete specific reason ye oborabu obo lisase no motienyi bogimambo liko ruoto beso ko ngainu bogimanko borase lisase iga atelisase liko miremo kumureka mubaso gasia no kumureka mubaso reto borabu na omotienyi ogambe butuko igota begete bisasi imwe there is no chance and there are no whims everything was created with a purpose ya Isaya 45 ke mungo kia gatano ogende ke mungo kia 18 ebi ego tebanga kirengento Nyasaye atongete igage tongete for a specific purpose reason nero engenjo nero atongete bintebyo ko omana gokoreranga bono lirorio Nyasaye weka only God Nyasaye weka our creator omotongi ito is worthy of our worship nere obwenere tego sashimwa na komenta chingururi ngane lintaraga ende nsemo yende ngokwana atolegoro yobotongi ne chinga creation and time taraga ndororo mwanya bantu babeire bagwechanda kigima igoro yogo sashima na kuruguru egento ekenenege koligererwa no ogo sashima nkobwate mechande menene na esegi entangani ya chagete ni igoro yogo sashima na boygo kuru omochaka no mpaka bona egesegi egendere tororo enene nigoro yogo sashima ituko kitoko sasima ningo togo sasima ebintu bune bibya genderere gocha tima etinga nkyo kwegera ekaro to ikire lesson ituko lyaro tima etinga ye nkyo kona kwegera kurwa samangana ye kiagera nigo toko na gokwanira ngana ki amangana ali arengo ororo na hindaro kanire ka kwirorera chingaki bunechi bono omorisio otara ntarera so morisia mente na ende tiga ndigererie barimo gendete ko okay barimo gendete ko lika tindaro reibolia ndo chino comment mogendete asante sana the truth is that the earth is round like a ball but according to some people they say it is flat mbia mono kigima se comment ya omayaka na enyorera asante sana karibu ha evanisa nyancha na karibu na aliensha ya YouTube barimo toligeti karibu sana istenyarange ya Eunice nyarange na nyore comment yao na gendera gususini kwa egaro to endete ko nyora election yega yeri tuko lialero igene engane nene kigima to kwegera ne lingana ki Nyasaye nero mutongi na nera bweko bwenete gosashimwa ebinde bitongire mbibweneti gosashimwa asege tabu kia First Chronicles Yesu ali dogo mambo ya nyakati wa kwanza 1 mstari wa kwanza hadi wa 4 ya nige gokwanera enche yerendere na igono kuira se bali bakoligire se moyeleso ni okwana Jumatano igono okwanera kangana ka moabere elindo morisio amente engane gokwanera creation and time. How does the Bible trace the history of humanity from Adam to Noah and from Noah to Abraham? Ngaki ebibirio okwanera amochakano igo origererio mochakano isano goika
omochakano 11 ng'aki ebibiria okwanera igoro yo omogano omwanya banto na ng'aki omanto nabagona kwebori ng'aki bono torwete korwa ase Adamu mpaka togacha goika ase Aburahamu ase Noa goika ching'aki chia Aburahamu bono ebibiria tetotigeti igo oboiko bosa ngotoererere ebibiria ngotoeresere yatotebi ng'eke na bamarika agoteba ng'ana ki Nyasaye tari gokora gento tari goteba abanto baye igo maswali amange tokona kweboria nase eng'encho totoraira nase ensoko erinde tonyora obomanyi korwa ase bore erinde tonyara koba tokwerera mono ekiagera nabwata amachibu akire egento bono igo tokona kwebori ng'aki yabete kuruga ase egetabu kia First Chronicles ekero nare gosoma ekebunge ekemo goika egiakane igego kwanera abantu bakoroga Adam yakwanera Seth yakwana Enosh yakwana Canaan yakwana Mahalalel yakwana igoro ya Jared yakwana igoro ya Enoch nabo igo yakwana no monto menyete miake menge ke maso biko bwense Methuselah nabo igo yakwana igoro ya Lamek yaleta Noah yaleta Shem Ham na Japheth ene kitabu ya amangana ibiro jeri tangani eyemo kebungo ikabine lakini ngano nabo ntobwata genealogy ntobwata asabantu bakurwa enkolikiro ogoteboro reri ruwa nendo rorio chinderi anchiro chinyinge emeye bibiria chigo kwanerwa gochakira ekerengo aso Adamu gotongwa oikerenga ki Abraham na mangana yabuna tweraire ga gotoka gati yo mochakano isano na mochakano 11 na ekero kogenda mangana ye biro yemo osome kebunge kemo mbakege 27 konyorore nero gekona kwerera igoro ya mangana aya ngano nabo egetabu kia Luka 3:23 mpaka 38 na kero kingo twerera kere mono na ekera banta bange bakwigura egetabu kia Matayo igo bakoigino banta bange bali kwira na Mathayo irie yemo bachaka kwesoma kiagere gokwanera igoro ya ororeria igoro yegesaku abantu ng'amarieta kibonto kwera kurwasa marieta eganganero ororo indorore ng'ana ki yesachete gotoka na kurwa gesaku kieke erinde nonye gokubori bomanye nkorekero gosobo byare bwa mangana ya ng'aiborwete igo nogoteba ng'ana ki ekero togochigo kwanera igo konyora ng'a nyarebe tonyore nga tomoroke nga akaibora x ase miaka gete nugo yakaruororo akamonyoro yo na nyumo ya monyororo na akamonyoro yo yamana goteba nga bono oyakamenya ise oyo banyorete akamenya miaka gete akanyora bamura gete akanyora banyaroka gete nga igo kwa mano yamana gokore yagotabi nga bono igo emiaka omonto yamenyete igo yarenge emiaka na ndaga kwa engakibune igo toiranga mangana na ya busaigo kire bibiria okwara saigo monta okuminga ngibara tugora watenga akamenye miake yakakwa akanyoro yo akanyo amangana na yengincho ekiagera asa young earth asiense ya chakirwe oika bantu bamanya akiense ya chagete gocha ekiagera bantu mpa kwenyora tugo mana goteba ngo mubaso kana igo ngebintu gete bikaba kurwororo ngakirende abantu kwegura abanda bayibore tugose ibona nara amenyire matuko make abantu anarorire gonkoro nga bagokina bagota bakwa nana kororondo gonjo goko bagose ngombe agote bagose echiombe tu atugira nana kororondo ekemunguri tege gonchoka goche ko bumuntu bono ngikiabete iko goikatonya ko batokwemanya nga ebibiria buna Nyasaye atongeta Adamu komenta mangana chinguru otora kirienge keranyora Adamu akaratonga Adamu akanyorango ne keranyora uyu akanyorango gocha Adamu akamenya miake ngana na keramenya miaka agakoka ale miaka erenga bono yamana koro yatwerera igo toise komente emiake yonsi igo na botoko nyora mu bwekano ngakiki Adamu amenyete buna wana kero monto ense yako kotainga igo na ruanete gose na roche Second World War igo na boko manyo monto yo nkiare kiamenyete nanga kiki igo ebintebi igo byonsi bigo toerera ekiagara ange emiaka chiri bubere abayahudi n'abakristo igo babeire bakoligereria amangana ye omogano bwinse bakoligereria omogano bwe Biblia nabo igo banyara ko bakoyobwatania bamana goteba ngaliro lyokoranga chinga kigete kitali kigete na lieto igo yabeto mangana ato yeranga na ya chichigo mana goteba ngakero kinde ekero gochikoligereria
watebanga onye nga kiye gete nga kiye ga amangana gitaga kolekana umana go washumu gote wenga yaya abanda by the way na bakwira na kuchimaya mpaka at least bacha kuikeranga igama amatuka ya kwana rwatano na bere yobotongi agotoko mojagana ya mona ibere na yekene igoto isokoligereria ga iga getabu igorogunga the meaning of chronologies of Genesis 5 and 11, origin 7 to get to 1980, page 69. Both historical and theological, linking Adam with the rest of humankind and God with man in the realm of the riches of space and time. Genesis 5 and 11 provided the time frame and the human chain that link God's people with man, whom God created as the climax of the 6 days of creation event of this planet. Igo engana na tokwe rabu ne ringana ki nyasaye no iwo morobelio. Na ekerago toera raiga ni gata gete tumanye nga mbindo kibia genda hete na ninki kemise tigatiabo. Igo no goteba nga togo tutukan was to tanta nandonsi. Igo tuera ne ringana itu achakerete nge Biblia ige kwera yoka. The Bible interprets itself. Timaitio molisia ngana kikwala komentabu as the creation and the time. Ando chenga ni gowa kwa nakenga kwa ambako yekora otatigarende narigereria nga ebinte bio ekeroba kona korigereria na kona korink emiaka oruobeka paka time morikione bwerese ni akwambako ntebi nga enjere yokona korenganie binte ngenjeye ni gobi kwambako tuorokia nga kitore strong yangana yani titonga bicyuni ni gotore abantu tubwato bogimo botambe buna nyasaga neti ebinte binde no isoko birigererio bogimo bwabo goboro bwenge lakini ntwe mwanya bantu bogimo bwaito bware ko kende myake menge otatigarende bone bebyaito buna byabukire we are shortening bono again tonkre naga net commenta kurmagega ase tuarua yare kwamba konte binga ye nkorigere tore aba science yaba na ekero tu abaligere ye kiranga aba science yaba onjo kirenga bono baikere ngo cyakabare go sasime bitongwa yani ngo naki go sasima bare bitongwa yani the created ngakiko na wewe bago sasime bitongwa bago sasime bitongwa bono again tokeroro omorikyo na bugerese ni are gonte binga as important and beautiful as all the things God created are, we should never allow ourselves to worship the created in place of the creator. Yani into base ko kwa chigwanjera ko ira kinga kinyingo jaka gusasime bitongwa libagato gusasima omotongi bono kinga kinyinge muneikerete yani karonare go karansa korengereria na bonkorona ki ko koratole bintu byeto boronge naende buyatore lakini arange twasasimire bitongo batabangira bakonyana n'ekibesa to gusasima abantu abangira bakonyora asitwe karansite niko to kuna korengereria nyomba nkanja eretande abantu abange story karenga ande meti ane yakine yani togenda to gusasima ebintu bienseye. Take your time kusasima omotongi instead of ebitongwa igo again tokirororo aiga kubwatakana na okorengani oko muna kwa rengani ase litukoria Jumatano igo ekwamba ko ngoro kinga Bible scholars bataki determine about the age of the earth lakini ekene ngeringa tiba komanya the age of the earth dioka nyasaye ororokie na okoroki kwa nyasaye korokia about this age of the earth nigo gosoma Biblia o akechisabu kia Biblia muna chiakire uruma yako nyoranga indiense ya tongetwe na ende indiense go chakoera lakini
ochikobwatia abarikia babono abo bagotaka go discredit obotongi bwa Nyasaye aye igo ochikogenda mamincha ya okogani kwa Nyasaye na ekero gwachire mamincha yokogani kwa Nyasaye igo gwaikeire chinga kichirikyo gosasime ebitongwa instead of ogosasima omotongi. Mbia mono Morisia bono igoni rori no gokorera ngana ki mwanya bantu igakona kurigia gocha niganga ya mwanya bantu kubeka chitariki ata getoko gotebi ngante ibori tukoki debi ntariki ere ngane chandete mwanya bantu nakio okora ngana wanya no gosasima tabagobori ngabori ntebi ange sabato tiriri gocha ekero tugokwana na igoro ya amatuko Nyasaye na abwate buna tuegere chumeria na abwate nkirago akobanga amangana na abwate nkira ebinte byakobeka somo choko gocha erinde byekirana buna goteba gatonga rituko litangani eria kabere ekiera Nyasaye no ibo morobe bono engano Morisia akorere no ndagete komenda chinguru ntara genda nsemo yende igokorengana korengana nemegiro y'Abayahudi ekera Abayahudi bakwegera gocha korengana nemegiro y'Abayahudi engento narorire ngeringa igo bagotega ngamba begeta amatuka akerengi chitariki chiakerengento igo korengana na barabwo bagoteba ng'obotongi igo bwakorekanete kati engaki ekorokunga chiri busato chimia isano na ibere na 50 nomo yani 3760 BC Kristo atara iburu ene renga kibako beka ng'obotongi obwakore 760 BC akorengana na emegiro y'Abayahudi ne kalenda yabo ige kalenda etobwate bali bakweboria ene yo mosikegira gori aroseti igo no gotenga na mwaka oyo korengana ne Gregorian ya tole mwaka 2020 ene ya Gregory to tumeka yuono ne abaiberani mbeke buya maiso marorenga ne abaiberania igo mwaka to koyoro katanga mwaka 1500 mwaka 5780 igo no goteba nganaki eyeterie mia semia etariki ere genwe ekiagera kero kende tugwake sabu ngora na bokonyora ngarirorio ntobwate erafa idianga nga kinse yabeiro emia kerengense yabeiro igono goteba nga mwanya bantu na babwata mabori ando mwerio etari gukonyora machibo unless oiranira ase Bibilia Nyasaye gweka mweresere na komotebia nga egentekerene no kwerigani obogima bwago na omenye chinga kichiri omenyete as if it was your last day kiagara nero Nyasaye wanchiro omenyete na okora emirimo yae no mwerio nyore nga goteba nga bwango ige Yesu na irane na ache gotuira asa chete gotoroseria ase turamenye kare na kare ingane gobe kare na kare no ene mwanya bantu chakiri kunyiringorie kuringa kare na kare yo kwanirwa ngakiboneka lekoro na buna tuegeire kurumaya na buna tuocho kwegera ngelinga kero ringaneri elia chagete kero mwanya banda kunga abanya ibemba sire kare na kare bono bagansa koringori rete kare na kare iko bara ajiri tuko aserinde bagachira ngarinde no komenyo gukare na kare na kiko kwano aya na mangana abeire ka gututuka ni mwanya bantu asenginjo atagete gutumiko bumanyi bwaje kumanya ebirengerere bya Nyasaye nabwate nkira abegete emangana aye na mangana ale biblical amangana ale spiritual igakuba disandi spiritually igakurigwa bukimuika bono omwerio ng'akie Bibilia go otoragenda omwerio okwamerera nioko na bora nyore ande ake amaswali akona gocha gatia sore osande ake karimo kuna kugamba naba Kristo bande osena abantu bande bense murwa maso yakona kwamerera mate inyora situa cha Kristo Bibilia kosoma na ko digereria tokanyora nga kitoko nchora how do we translate it na nga kitoko yasoma igarero niko togende tukuna kurikia nga kitoko some Bibilia how do we interpret the Bible bono egento keronkeriga Nyasaye igarueta machipu ya keregento ase Bibilia togenda ase kitabu gia Tito isato kefungo kia kianda Tito isato kefungo kia kianda mamererani aya
toso amamererania aya eikere na into satisfy asoko na kwamererania ya tito gago totebiega korende aye bwiatanane korwase amaborio oboriri yatanane korwase amaborio oboriri neki nderia kieki sokoro na eriomana na kwe okwamererania igoro ya machiko ekiagera tibiko okonya kende na ende tibiri nengencho omonto orarente okweatanana ekero kwa mokanirie erieri tangani na ende eria kabere omwange manyanga omonto ongabuno oyo bweatananire na ende no korie bibe na ere omonyene bwegambirie bono nkeringa ki takona gosoa sama ameranirioka biswari mbire bioboriri binde koranga omonto abwateri kibura kini atakituna kwamera takona kwamerera anga omonto ngabunoyo naende onye naye konya kobwate birengere ebibe byo kuna gotware biswari bingabune byasakiri yawo nakie kyago okora ukinsari naki ayebweka bwegambi na kera ikere bwegambi orwota meturwo tware birengere bya naende ebye chogata kubrinya sai tomaki Nyasaye kubwategana na okorika arigete Biblia aete musamangana na akayarika na bere igonga that was the creation na omoroberioye was that eyari kirase eketabu kya omochakano kende nke yonande ngande mwanya bantu it was an afterthought. No, there was no afterthought. Mwanya bantu gatongire na akanyora all these things in existence. Muya mono Mauricia, asante sana. Ekero maite mwanya banta se birengere biaye nkoro ya mwanya bantu ninga inereria konyo montate tukwamiri kirege ntontu anyora kurumayaga amamereria tali amaye kiagera uno Mauricia abikirita etikomenta gwetania apu ni ringa Biblia ige kwera yoka maboria ndora atware ensoko ya machibu igere Bibireme nga kie Biblia kwa nero botongi ase chapter chinde ase Biblia yonsiengema. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Egine kitabu kia Barumi 5 kebungo gya 12 nere gotebanga gwetera somo ntoyomo ense ebibe bigaswa asense na gwetera na makweli agwetera ase bibe amakweli agache na boigo amakweli aya asararire asamba asire gochia ase mwanya bantu bwensi asararire na asenginje yo bonsi bakorire ibe igo bono Nyasaye asobotongi bwaye igagokwana chinguru chobotongi bwa Nyasaye igo chiko kwaneka asoko bwata no gukoro ange wonsipi kwarora ntu akwane gitabu gya Isaya 42 tukwana Isaya 43 tugende Isaya 21 54 56 57 65 yachi gukorera obotongi bwensi egento egukwanira gocha ni chinguru chia Nyasaye asobotongi ngokwane gocha omubwekano mono egitabu gya Isaya wetani mara 10 wetani jintu na 10 go ke okwanira goro chinguru chia Nyasaye asobotongi na igo asige sieria 11 asige tabu kia omochakano na kero korigereria kokwanira kera mangana mange ariesa akoraga asige tabu kia Mathayo igoro yobotongi na boigono na batomwa baye na barabwo bagoya kwanira asichinga kichinyinge unabona mubwekano tokwanira bitaumbirura bwe lesson go ikokonyora ri bagosome Mathayo 19 tubwate Mariko 10 tugatwara Luka 11 Yohana yamo tuganda okora kwa batomu 14 Barumi yamo Bakorinto ya kabere inye tugende abebeso 3 kibungo gya kianda Timotheo yeri tangani Yakobo 3 gitabu kia Yuda 10
ogende komina enye okorire gitabu kio kumanuka ibere okumanuka isato no mweri gitabu gio kumanuka 22 kemungo gia kabine kia gatatu igo bionsi pipi gokwanere go yobotongi igo egentekenene nkering tokwegeraga ng'aki Yesu na bonsi asokobwata nuko yabarikia babonsi igo bakoraga gochia sigitabu kia omuchakane yamo goika omuchakano ikomina yamo ng'omogano origenwe a reliable history ono mogano kwegenwa ekiagera ekero Yesu kwana igakoraga gochia ase amarika Musa nabo igokwanera igoro yo botongi bataye ikomina kiande kemugiakane igakwanera igoro yo Nyasaye kumutongo mosacha no mukungu na Paulo nere muiroro ryoka igakona okwanera gitabu gekyo botongi nabo igo theology yaye agokwanera chi point chia theology igagokwana mono igoro yo botongi obubumo chakano erindo mana kwerera kurwaroro igo no ena abasacha bali bagote ngamba asomete abasomo kweri barenge Athene yani Athens rende igakobatebia sigitabu yokora 17:24 ngana king the God who made the world and all things in it since he is the Lord of heaven and earth does not dwell in temples made with hands. Na bako bate. Igo asama tukalia asechinjera bunechi abaliki be Bibiliya boko bwata nuko ina barabwo igo bagachire gose bagachira asoboroso nga obotongi nense korengana na egitabu kyomuchakano nigo yabwate ngenchene nekegima asobogima bwabo nabo igo neginto kyengencho no ena asobogima botomenye ta sama tukaya no mwali yakaro to ko lesson ne ringana king omubwekano to some gitabu ekyo kya Barumi 5 gitabu eki kya Barumi 5 chintunde chinyinge igo Paulo igagokwanira chingaki chinyinge okoraga gochia Adam nabo igokoraga gochia Yesu igakumubwatania Adamu na Yesu omana gokwana buna tu asome gitabu kya Barumi elia 5:12 ngana ki therefore just as through one man sin entered the world and death through sin and thus death spread to all the men because all sinned nabo tu asoma kurugura lakini ngana nabo egitabu kyo Abarumi 5 ekobungo gya 14 baka 19 omana gokwanira igoro ya Adam omana gotebanga buna makweli amubweta Adam gocha Musa ngana nabo goetera abu ekamana kabanga bonsi biwetera Adam babeira abanyaibe igo onde bwensi okwiburukurwe gasaku ya Adam ekiara nere sokore itobono onde bwensi orasinsi no aruete kururo rerioru na singinchu yibe bi Adam bono igo tukwiburu torabanyaibe igo enchereria igo morisia ngaito no kwanirake enotion yito tebanga abana baiburunga naba malaika eino borimo ekiagara liraika ndibwatie bibi ekiagara mariko ga 14 atotebiringa bonsi ipibuno koiborwa asengenjoro reru Adam igo koiboro kuro monyebeta yale igo monto teyo koiboru karo mochenu ngaito no menterega bwikaro tugukora kurinde ngana nataka komenta mono ni ringana ki amariko igagotoerera gocha nga bonsi pi abariki be Bibiliya no Yesu monyene obeire ka gukwanira mangana aya nabo igo oko atoka igoro yobotongi nga noro nabwo oboroso obotongi nabwo oboroso na engana enene kingma ya megerigwa igoro yebibe nabo igo nogotorigwa igo to baisa kwiranga kero kene mbwegeri igoro yebibe otari kwira na ali asada mwaso botongi to era no kwana igoro yogotori wasoko boliwa to irana igoro yobotongi bionsi kuikwira na ukwana robotongi ekiagera eganga ya Nyasaye igo yarenge Nyasaye agatongo omonto moikirano ensengikirano igatagete omonto abo moikirano na ndamenye asoma gogokare na kare no mogokoi by the way kora abo mwegeni noro na ndo gochikonyora kubuya kubwa ekiagera bono Nyasaye gari in the process of recreating na kiyesa goto tinga na achiri ko baro iseriasi na sinda agenda na inu ninchichiko boyeli na inu mogende kobero lakini mbantu kibako gendo egitabu kerigyo kumana gochyo mari yamana gogotebya ng'abantu mbare chimbu chiabo chikorokana ng'amba chikoberoro bantaba abagotenga abantu bakorunga abanyaka bagotoko abantu bakorunga abaiti abanyaibero bagotokororo ebintu ne binge gotoerera kimo yato tebinga ase igana ki
obotungi obuya ng'aki bokorogana omwari Yohana okora ase egetabu gia okomanuka ng'ana kieri nkarora igoro enya na ense enyi chigoika na chikonyoa Nyasaye obonene igo mwanchani neri ng'a obotungi bwakwaneirwe korwa ase omochakano ebibe biakwaneirwe gocha ng'aki bichagete naende ng'aki bigochigokorwa na omwari noe na amakweri aeresi ng'ana kiagochigokorwa tiga nsome ng'ana ere ng'a the Bible will lose its cohesion and reliability without the foundation of Genesis ng'e Bibilia igona kibono omokwani jagoteba igateba ng'a omosingi bwegetabu kyo omochakano oreko boto bororo igo okogendereria kwa mang'ana aya igare gochoka bobosa naende esinyuko bwatana omochakano no monene kigimo gotoerera ng'a naki Nyasaye atongete igoro na ense agwo omochakano ense igo yarenge Nyasaye agatonga igoro na ense na ekera etunga it was without form and void njabwate kini kene gionzi oratenga ekabara ondi gose yarenge kona yange without form na void ige minute nge igo yarenge boso boiko kene gionzi nkiarengoro lakini gwetera sichinguru kya Nyasaye bono tongire gocho bekire mwanya bantu no bosali bwabeire na ande nare in the process asengenje atobori atomire Yesu tukwerere na ndagaboka asenje bibito is in the process bono yogo twaringania chingoro chito erinde kogenda goswa soburuti bwaye onye toko mwegena morichi getabu kia Abarumi isano kefungo kia ya 12 nigego toro kinga goitero monto yomo ebe bigasoense ng'asa yo munase engencho yo monto yomo ebe bigasoa asense na asengencho yebibe amakweri na boigo amakweri agaikera abantu bonsi ekiagera bonsi bakorire ebibe bono ekefungo kya 14 kiaro kiamanya gotuoro kinga ye nonye bibe biasoete asense na amakweri agacha asense batu nande Nyasaye na bwato muroberionde plan B bono plan B ya Nyasaye neri gotoro kinaki korende amakweri nigo agambete korwa Adamu goikamsa na nonya nigoro yabwo batakorete bibe korengana nogosaria kwa Adamu oyorenge omowekano bwoyo ogochigocha mowekano bwoyo ogochigocha ororioyo nga Adamu garengo omowekano bwoyo ogochigocha yani asenkirende nga nigo togotebigwa igoro ya Yesu Kristo ogochigocha asengencho yogochikoba omoboria omwanya bantu oyore gentoki oromosaria osaririe igonga we are being taught kurwa se egetabu etogene tekoro kurwa se egetabu kya omochakano nga ayons togenderete muna Nyasaye abekiro boroso bwense na ogosario komuna gwasarigo tari Nyasaye atagetigere tiabo na atigete akabeka oboroso naende nga nareo ogochigoja arwo abe emboria ya mwanya bantu oyoro musaria igasenkerende nga we are having a story of the promise eyo eira Nyasaye eyego tuoroki egere tunyare korora how salvation kose ogotori salvation okoborigwa kogochikoba fulfilled in the future wana kiritwa chakerete gari sinare ko babori naki amaswari mwanya bantu kwebori yento tongire muna tutongire ngenjeje nakitokororeka naende after tu atongirwe ngenjeje bono ntomenyete na botomenyete ngenjeje uchibosia ankikego chikobara. All these questions that we ask nchirikoba answered by scientists, nchirikoba answered with the pagan thoughts or pagan myths. E answer nigera se Biblia kochake getabu kyomo chakano mpaka getabu kyoko manuka igonga iswari nde lyonsi yokotwara
ime yogosoma ase Bibilia tagoncho koruobe like the pagan myths tagoncho ka uruoso kurika ayao mugusiga arinka mwarimu gara gonsominga no riswali gara na kopori tago cha kurikira mate onye tumanyeti mbori bono naye tako na kurikire Bibilia mate anya gwasomire toigweti eka marunze nyasa kworoki. The answer is in that Bible. Bono egento kiraro ronkeringa gatuoro kigwe igoro ya oyogo chikoja muna twasomera seke funge kie 14. Bono obogima bwa Yesu na ogo kukwaye ase Calvary okorokia ase ekwende ase omoroberio yo no yukorokigwe in the Old Testament ase mumenkoro egokorokinga aya togende togosoma gochibosia ogokonyu nkoraro na boigo ase emumenya bona bona twasomera ase gitabu kia Abarumi ase mumenya egokorokinga nare ogochigoja oyo ochigoja norori oyo ogochigoja bado na orokirie ase gitabu kia Genesis. Biamono Mauricia aso korera igonga naro gochigocha ndai to kwana ringa na elime lindengira na soro sabe eringa just try rangera yango omwancho motegera linori otoligeretie injira to tegemetie Bibilia aso manyibwe history na kubwa mono igoro ya mangana aetire kurumaega na ensenjira yabeire rangera enjira twale gocha komenya ngakero kende igoro ya mangana bona akorekanete oboikeranu the way abindeke ena bibia ikerane bia akorekanete nga bia rengororo na boy gorengera ringa twale ko bantu twale Bibilia omongna waitia sigitabu gikoro kunga Mind, Character and Personality Volume 2 chapter 82 page 742 igegotebaiga we are dependent on the Bible for a knowledge of early history of our world and of the creation of man and of his fall. Remove the word of God, and what can we expect but to be left to fables, conjectures, and to that enfeebling of the intellect, which is the sure result of entertaining error. Yani nga kwali gocho korusie Bibilia roro ndo twaro magano yo una linga na linya sa ligo twera sa gocha igo twale gocho gotigara ni ntunga fapu ni migano yani umuntu ko gesi gache buna chindo to twaga tabanga gintu gitigaru abuna bono muntu yomo akwerera ase bari basomire sansi ake chitiori gochime muntu makoligereria embeba gekorwa ase ngoro yeobi otebanga nga kieng embeba yale kurwa singoro yeobi igokora nga chimbeba igochi arwete singoro yeobi ige ubi ori to gotugutaga ali ko enda yagunda ya bomba kingma yache yakorira korosi embeba igagatanga bona embeba igerwete ase ubi to gotugute eke bomba ke egache kagunda kabise kaba ngekaruoro ekarosi embeba bono roche Bibilia tale ko bororo tanga to bwate fables buni chumunta ko rengere kinde gionsi kiama mocho otoletera igo na bantu bono batigara obututukanu na reo mana gotenga we need the authentic history of the origin of the earth ntogane tie ko nyoro mugano authentic yani uri gini okoerera iguru y'umugano obuo mochakano bwense elindo nyare ko buna bono okwanere iguru y'okugwa kwa Lucifer na boigo ngakebe bichete asense Bibilia yale ko bateba without the Bible we should be bewildered by false theories. Tanga bono isiko ga theory go chichiro by the way no nye Bibilia kero isiko ga theory pa don chichiro lakini bono yale ko bateba opi still theory go chiale go chora bono sinyunga bono rene ntobwa ti option inkitoka kora. The mind will be subjected to the tyranny of superstition and falsehood. But having in our possession the authentic history of the beginning of the world, we need not hamper ourselves
with human conjectures and unreliable theories. Bona singing to what the Bibilia. The word to which Chana name, Meganayam, and Yamantoaco, and Karosi, Chiana, I would know Rosi on the Gigako or again, Mugano Montarosti. By the way, I have a Rosi Mugano. I ought to be a man to you again in Capsa. Lakini yoko na ngio mugano raba deno iwe kene igen toko gesi bono nto bwate Bibilia ige Bibilia ni genge neto gotorera ase omuchakara uno chite gocha ngaki ibe bichite na boy gochinga kichenya science roro igonta getugo kolera ngana ki buna twachaka enseme ya kabere onye mbono waso irindo chabande mbono bakare goswa lakini kwanyoliru twakwanire igoro yense buna abantu bagoteba nga igere flat ya so era siringa no anya to goteba na marika gotanga pa malaika baje bwatete asikinsi nyonye chinse baje sirete ige okwanira 4 pivotal points inga north south east and west ikina chichiko kwanirwa igense igere round na boyo twachire twakwanire nga creation in ancient literature buna abantu bale kunyu kwanira kurmaega bande bateba nga bono liro lyokororanga igora ali aserisa serikale liro na litongete bintu go bansa gusasi malisa ya twanyoranga Nyasaye nero tongetense agatonga lisase akaliali baga lyokoreto bora buchinga kichiamo baso igasi nere iri abekere twaro no mutinya kayotonga ngegasi yae no ko reflect bora bori uchu akerere botuko yakore mirimo yae botuko hana batigetigo ta tebe tenga bisasi mu kiere ine into byatongetwe ogosasi mu muto na boyo twacha wa twakana alingana Genesis verses pagani simwa sabantu bahande batege netinya sai bakona gukwaniranga kero kende ntutomanyete gento ngasana de muni na bitu wende gusasima twakoleranga ya Nyasaye nabwate enchera nande nera gweko wento gusasimwa na boyo twakwaniranga creation at time as twatebirenga mwanya bantu babire bagukwanira igoro yechinga ki babeke biro bagabate ngaliro lyokororanga emyakeye nera mangana ya koregete no mwaka uyo togotanga Gregorian calendar 2020 toli mwaka 2020 ene ya Gregorian harose ditaka igotole kale bono kolengana calendar ya baibirania tanga igotokale mwaka 3700 na gento igo no gotanga ntobwati 100% knowledge gotebanga bono mbiyetuli Bibilia yo kanere gotoerera ekiagara nebegete amanganayo na ki Bibilia okwanira samariko twakorire nga samariko Yesu naborokiwa naboigo nabatumwa bakwanire omugano bwo omochakano ngano ro omugano rirahebo oranyara kotegerera okoerere kigime kiagara Nyasaye nera bwe kokoera gwetera samariko na Nyasaye nera otumigeta abariki Bibilia ase ebirengere byaye na samaganiaye erinda akanyara koba kagototebye Eunice nyakera na nyole amangana ombuyamono nyanchoga Faraji oteba mina asante sana ngende agosusinigwa na bali mwensi mwangende gotolikera ngende agosusinigwa bono molisi tingo yose kwa bwateri ngana lyo malyo naende oruera ni ogosaba na ira sore efunso nere twasomera se tukori arera ne funso nere nga edin nere ya kire yekorunga paganism edin ya paganism ni ge kare gosomia nga there is no notion of supernatural God ngangonya gojoso edini yo osomboro berio yo bwabanta ubakoro kunga ba pagan myths please again tokero onkenina ki these pagan religious systems ekia soire ekyo chiko rigikobeka chiko beka nga there is no Christianity ekyo chikwamba kobeka nga enseye tiarengeo I mean enseye go ge cheterio kata tero isirie na Nyasaye iko egento claro ronkeninga that has focus solely to be much connected with God. Now, let us essentially put our minds to be evidently vieta soko soma igoro ya okoba okwanya sai okuko somi kwa segetabu kia omochakan. Igo ebinto biraro nkeringa by paganism. Ya chakobeka their demands
ekyo kyogotaka kubeka batware favors in other gods, yani munabono okonyoranga nko baro craft barosia ebinto baro basa kubisasima bono ebinto ebina bacha koroke ebinyasaye byabo takutoka somoro biryongo bunoyo na egento kenkeninga these false religious or religion are very based on righteousness by work. Yani nga amakorao. It is our faith in God. Our faith in God that will keep us in observing nganaria Nyasaye asenjere ndonge lakini talia makoro. Egento kero ronke dinaki nigo bigendete gosomia na gotworokia how false the paganism bigendete gotworokia ngaki emorobirio Nyasaye abantu batagete kogenda mominja yomorobirio Nyasaye. Bono instead let us fall to keep our eyes fastened on the unchangeable. Who is unchangeable? The unchangeable God. No koraki angeria sinya sabe egete ebinto bya bikogenda abu no bikogenda enjerabe egete ebinto bya bikokoreka nabo bikokoreka igo egento nkeringa all knowing creator found in the book of Genesis ekina kiyoka omonto bweka to wente usasima oriyo gotoka se egetabu ya Genesis na ere bweka. Anything else leads to our eventual destruction. Kende yonse ngao wetani kosoma Nyasaye oyo okworo kiwa se kitabu kikia omochakana nigo ego chikoro kia ogosaria bono ntutagetiko soa me yogosaria igotoka tego soa imeyegonde yabanto ba Nyasaye na abantu babwateti lichikoria Nyasaye na abantu begentenga bionsi vira sense nigo bire ebitongwa biabekirwo na Nyasaye na senjerende ntoba isoko sasime bitongwa to sasime omotongi to sabe omwanchwa omwana Nyasaye ayoreo naende kwarengeo buya mona senga nchogo toro kyanga aye naye kwarengeo na nayo mochaki bwense na abana bawo buna kwaganira begenenga naye omochaki bwense na nayo motongi toachi nkoro cyo kwegena amanganayo torusia se paganism yogo tegena manganao na ko chaka okore bintu birima minja sore omane konya abana bawo asenge ncho koigwaringana riao aboigo otokonye ntwensi asenge ncho bokoreri na boigo togokorere na abartari manyaringaneri bari manye asensengi ma asirite Yesu Kristo yomoborietu. Amen. Amina, asante sana Omulisia, mbiyamona kima se okoba mona intu chinga kechiele soni yarero na mbiyamona so kwera chinga kichia obotambe koba mona intu asomoro beruno omoncho mategereri igon tagete goko bwato grade Advent beat no moro beriongo koletera bono garoto kwana regore ya matera yokobaka matera ama yakekima matera yokomenta obomo yasi chingoro chitu nyuma yokuguringana lyo monene na abungu chakrego bagunga Zion trumpet igon kogote bien ushiende mbali ekiagara